Bienvenido, bienvenido al lento navegar de esta noche. Antes de comenzar, tómate un momento para acomodarte. Encuentra la forma de tu cuerpo contra lo que te sostiene, la almohada, la manta, la suave sesión del colchón bajo de ti. Deja que tus hombros bajen apenas un poco. Deja que tu mandíbula se afloje. Deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se queden en silencio. Inhala despacio, por la nariz si te resulta fácil. Y exhala aún más despacio, por los labios apenas entreabiertos. No hay ningún lugar al que llegar. No hay nada que resolver. La noche que viene no te pide nada, salvo que descanses. Esta noche vas a visitar un lugar que existe solo dentro de esta historia. Un mar cálido y poco profundo, donde grandes criaturas mansas se deslizan bajo la superficie, brillando en lentos pulsos de ámbar. Un taller de madera sobre pilotes, encima del agua. Una mujer llamada Oleta, que da forma a botes silenciosos. Y una larga, lenta tarde que no tiene ninguna prisa. No necesitas imaginar cada detalle. Deja que las imágenes se formen suavemente, como el vapor tibio que se reúne sobre una taza de té. Si tu mente se distrae, también es bienvenida. Puedes regresar cuando quieras. Los bajíos seguirán aquí. Los moluscos seguirán emitiendo su lento brillo de ámbar. Los botes seguirán a la deriva. Inhala y exhala, adentro y afuera. Permite que tus manos se vuelvan pesadas. Permite que tus pies se vuelvan pesados. Deja que la parte de atrás de tu cráneo se hunda, apenas una fracción, en la almohada. Siente cómo la cama ya conoce tu forma. Siente lo poco que necesitas hacer. Esta noche nos moveremos lentamente. No nos apresuraremos. Seguiremos la única regla de los bajíos, que nada se mueve más rápido que la criatura más lenta debajo. Es una buena regla para una historia para dormir. Es una buena regla para una noche como esta. Cuando estés listo, y no hay ninguna necesidad de estarlo pronto, deja que tus ojos se cierren. Deja que los últimos pequeños pensamientos del día pasen flotando junto a ti, como los juncos pasan junto a un bote lento. No necesitas atraparlos, no necesitas seguirlos, solo necesitas escuchar. Así que, comencemos. Estás de pie en el borde de un taller largo y bajo, construido sobre pilotes encima de un mar cálido y poco profundo. Las paredes del taller están abiertas por todos lados. Solo un techo de juncos secos, sostenido por postes desgastados. Una brisa lo atraviesa sin ningún obstáculo. Puedes sentir esa brisa ahora, suave contra tu mejilla, trayendo el olor a sal y resina y cera de abeja tibia. La luz es dorada. El sol lleva poniéndose lo que parece un largo rato, deslizándose por un cielo del color de los albaricoques prensados y el rosa pálido. Aún no ha terminado su lento descenso. Parece no tener ninguna prisa, como nada aquí tiene prisa. Debajo del taller, por los huecos entre las tablas del piso, puedes ver el agua. Es clara y poco profunda, no más honda que tus rodillas en la mayoría de los lugares, y su fondo es de arena pálida del color de la crema, y subiendo a través de esa agua, desde más afuera, hacia los bajíos abiertos, llegan lentos y suaves pulsos de luz ámbar. Aparecen y se desvanecen, aparecen y se desvanecen, como la respiración de algo enorme y muy tranquilo. Esos son los moluscos linterna. Pronto los conocerás como es debido. Por ahora, solo nota el ritmo. Lento, lento, lento. En el taller contigo hay una mujer llamada Oleta. Ella es la barquera artesana de este tramo de los bajíos. Eso significa que da forma a las pequeñas barcas bajas que la gente de los bajíos usa para viajar de noche, cuando los moluscos iluminan el camino desde abajo.
ha hecho este trabajo durante mucho tiempo. Sus manos lo conocen sin pensar. Oleta no es alta. Lleva una camisa holgada de lino del color de la arena, arremangada hasta los codos, y unos pantalones atados con un cordón suave. Su cabello es plateado y castaño, recogido con una tira de tela. Sus movimientos no tienen prisa. Parece tener todo el tiempo del mundo, porque en cierto sentido lo tiene. Está terminando una barca nueva. El bote descansa sobre dos caballetes bajos en el centro del taller, boca abajo, su vientre pálido captando la luz ámbar del agua que está debajo. Es pequeño, solo lo suficientemente largo para que una o dos personas se sienten cómodamente, y sus líneas son tan suaves y bajas que parece más una hoja que una embarcación. Oleta pasa la palma de la mano a lo largo del casco. La madera de deriva ha sido lijada tan fina que se siente como el interior de una concha. Mueve la palma en largos y lentos trazos de la proa a la popa, buscando algún lugar que aún no esté perfectamente liso. Encuentra uno, solo uno, una pequeña aspereza del tamaño de una moneda cerca de la quilla. Toma un cuadrado doblado de papel de lija fino de su mesa de trabajo y lo trabaja suavemente en círculos, vueltas y vueltas y vueltas. Puedes oír el suave susurro del papel de lija contra la madera. Puedes oír, desde los aleros del taller, el pequeño tintineo de los carillones de conchas, conchas pálidas y planas ensartadas en un cordel anudado, rozándose unas con otras en la brisa. Puedes oír, más lejos, el chapaleo del agua poco profunda contra los pilotes del taller. Ninguno de estos sonidos es fuerte. Ninguno te pide nada. El aire huele a resina. Oleta ha estado aplicando finas capas de resina de pino al casco toda la tarde, y el taller está espeso con su dulce calidez amaderada. Bajo la resina hay cera de abeja. La frota en las juntas para mantenerlas selladas, y bajo eso el leve aroma a sal del mar. Si inhalas despacio ahora, casi puedes sentir ese aire cálido y dorado al fondo de tu garganta. Inhala y exhala, adentro y afuera. Oleta da un paso atrás, alejándose de la barca, y ladea la cabeza. Mira la curva de la proa, luego la curva de la popa. Camina lentamente alrededor de los caballetes, mirando desde cada ángulo. La luz cambia mientras ella se mueve, deslizándose por la madera pálida, y el casco parece brillar suavemente desde dentro, como si hubiera atrapado un poco de la luz de los moluscos y la sostuviera con paciencia. Asiente una vez para sí misma. La barca está terminada. Ahora viene la parte que más le gusta, la prueba, el primer paseo tranquilo. Voltea la barca con el lado derecho hacia arriba, fácilmente, porque es muy ligera, y la baja de los caballetes al piso del taller. Luego la lleva, equilibrada sobre la cadera, hasta la amplia abertura en el borde del taller que da al mar, donde un pequeño tramo de escalones de madera baja hasta el agua. Coloca la barca sobre el agua. Apenas parece tocar la superficie. Flota tan alto, tan plana, que parece descansar sobre un cristal. No se forman ondas a su alrededor, solo un pequeño anillo de luz, donde su borde se encuentra con el mar. Oleta toma un remo de un soporte en la pared. El remo es largo y delgado, con un mango de cuero envuelto en el medio y una pala plana, con forma de hoja de sauce, en un extremo. Pasa el pulgar por el mango. Suave. Bien. Ella desciende al esquife. Apenas se hunde un poco bajo su peso. Se sienta con las piernas cruzadas en el centro. Equilibra el remo sobre las rodillas e inhala una vez, despacio, antes de empezar. La primera palada es suave. Hunde un extremo del remo en el agua a su derecha.
Lo trae hacia atrás en un arco largo y poco profundo y lo levanta. Luego baja el otro extremo en el agua a su izquierda y también lo trae hacia atrás. El esquife se desliza hacia adelante, casi sin sonido. Solo hay un leve susurro, el sonido de un casco de fondo plano moviéndose sobre un mar de cristal. Shh, shh, shh. Puedes oírlo ahora, ese sonido tranquilo y parejo, como un suspiro largo y lento contra el cristal de una ventana. El esquife se mueve como Oleta quería que se moviera. Ella sonríe, una sonrisa pequeña y privada, y sigue remando. No va lejos. 20 paladas la llevan más allá de los pilotes del taller, hacia los bajos abiertos. Aquí el agua es más amplia y aún más somera, y los pulsos ámbar de los moluscos están por todas partes debajo de ella, suaves charcos de luz, cada uno desvaneciéndose y elevándose, desvaneciéndose y elevándose, en su propio tiempo paciente. Deja que el esquife se deslice por inercia. Levanta el remo del agua y lo apoya sobre su regazo. La embarcación se va deteniendo, y finalmente descansa, derivando solo un poco con el movimiento perezoso de la marea. Mira hacia abajo a través del agua clara. Justo debajo de ella, un molusco linterna descansa sobre la arena pálida. Es grande, quizá del tamaño de una mesa redonda, y su concha tiene el color profundo y suave del ámbar antiguo. En el borde de la concha, una costura suave de luz palpita. Se enciende, se apaga, se enciende, se apaga, como el latido lento de algo que está en calma. Oleta lo observa por un largo momento silencioso. No necesita hacer nada más. La primera prueba de una embarcación consiste sobre todo en escuchar, y hay mucho que escuchar. El zumbido de la madera, la forma en que la resina sostiene las junturas, la leve canción de pequeñas corrientes que pasan bajo el casco. Cierra los ojos. Escucha. Shh, shh. El agua se mueve contra la embarcación. A lo lejos, en algún lugar a través de los bajos, puede oír voces graves, vecinos que conversan de un esquife a otro, sus palabras suavizadas por la distancia hasta convertirse en algo casi como música. No alcanza a distinguir las palabras. No necesita hacerlo. Abre los ojos de nuevo y hunde el remo otra vez en el agua. Comienza un círculo lento sobre el molusco que descansa. Vuelta y vuelta y vuelta. Cada palada va al ritmo de una respiración. Al inhalar, el remo se levanta. Al exhalar, el remo se hunde y tira. Inhala, exhala, inhala, exhala. El esquife gira suavemente sobre el resplandor. Puedes sentir ese ritmo ahora si quieres. No en tu cuerpo. No necesitas moverte, sino en ese lugar detrás de los ojos donde imaginas un movimiento suave y lento. Inhala, exhala, inhala, exhala. Vuelta y vuelta y vuelta. El molusco debajo de ella no se inmuta. Solo palpita, ámbar lento. Se enciende, se apaga, se enciende, se apaga. Otros moluscos yacen más lejos, esparcidos por los bajos como una constelación posada sobre el fondo marino, cada uno respirando su propia luz a su propio ritmo. Juntos forman un campo suave y a la deriva de resplandor, ni brillante ni tenue, solo constante y cálido. Sobre los bajos, el cielo se ha vuelto de un color más suave ahora. El rosa ha cedido al violeta polvoriento y las primeras estrellas comienzan a aparecer. La bruma del atardecer empieza a juntarse. Es el tipo de bruma que no se desploma con fuerza, sino que se levanta con suavidad del agua tibia, como si el mar mismo estuviera exhalando. Oleta la siente sobre los hombros, una humedad fresca, casi sin peso.
Levanta un poco el mentón para dejar que también se asiente contra sus clavículas. Es una de sus sensaciones favoritas, el frescor de la bruma contra la tibieza del día aún guardada en su piel. Vuelta y vuelta. Escucha. Escucha no solo con los oídos, sino con las manos sobre el remo y con las plantas de los pies descalzos contra el suelo liso del esquife. Una embarcación te dice lo que está haciendo a través de cada superficie que toca. Si hay un pequeño traqueteo, lo sentirás en los pies. Si una juntura está descontenta, lo sentirás en las palmas. Si el casco quiere cantar, lo sentirás en todas partes. Esta embarcación está tranquila. Puedes sentirlo. Hay un aleteo muy pequeño cerca de la proa, un lugar donde la resina aún está asentándose, pero es el tipo de aleteo que se irá por sí solo en un día o dos. No necesita repararlo. Toma nota de ello, de la manera suave y paciente con que toma sus notas, y sigue remando. Al cabo de un rato, deja que el esquife se enderece y se aleja del molusco que descansa. Más allá, a través de los bajos, donde el agua se vuelve apenas un poco más profunda, todavía no más alta que la cintura, puede ver los faroles del mercado flotante. El mercado es un racimo de embarcaciones bajas y anchas, atadas entre sí con cuerdas suaves, cada una engalanada con pequeñas lámparas de aceite dentro de frascos de vidrio. Las lámparas son de un amarillo cálido y se reflejan sobre el agua tranquila en largas franjas suaves. De día, el mercado está lleno de cestas de junco con pescado y atados de tela y pequeños frascos de miel y sal. A esta hora, la mayoría de los puestos están cerrando. Oleta rema lentamente hacia allí. No va a comprar nada. Solo le gusta pasar a la deriva en el atardecer, cuando el trabajo del día se está plegando para descansar. Pasa junto a una embarcación donde un hombre mayor baja con cuidado una cubierta tejida sobre una bandeja de flores marinas secas. Él alza la vista, la ve y levanta una mano en un saludo lento. Ella levanta la suya en respuesta, sin palabras, sin necesidad de ellas. Pasa junto a otra embarcación donde dos niños apilan pequeños cuencos vacíos dentro de una cesta, con cuidado de no hacerlo sonar demasiado fuerte. Una de ellas ve el esquife nuevo y sus ojos se abren con admiración silenciosa. Oleta le hace un gesto con la cabeza una vez. La niña asiente en respuesta, como si acabaran de intercambiar un pequeño secreto. Pasa junto a una embarcación donde una mujer dobla un largo rollo de tela azul suave. La tela atrapa la luz del farol. La mujer tararea suavemente mientras dobla. El tarareo viaja sobre el agua, grave, lento, sin palabras, y Oleta deja que la acompañe unos pasos antes de dejarlo atrás. Al borde del mercado, el vecino de la mujer de la tela, un hombre llamado Pel, a quien Oleta conoce desde hace muchos años, la llama suavemente. No alza la voz. Las voces no necesitan alzarse en los bajos. El sonido viaja lejos sobre el agua quieta. Él dice su nombre y luego dice, ¿te gustaría un poco de caldo? Oleta gira el esquife hacia él. Sí, dice ella con la misma suavidad. Sí, por favor. Rema hasta colocarse al lado de la embarcación de Pel, que es más ancha que la suya, y está techada con un dosel bajo de juncos tejidos. Sobre una pequeña estufa de barro en la parte trasera de su embarcación, una olla tapada humea suavemente. El aroma que sale de ella es cálido y verde y levemente dulce, caldo de juncos, hervido a fuego lento con miel y una fina rodaja de raíz de jengibre. Pel levanta la tapa. El vapor sube despacio, enroscándose en el aire más fresco de la tarde.
Sirve un poco de caldo con un cucharón en una pequeña taza de madera con un asa en forma de espiral. Se la entrega a Oleta con ambas manos, lentamente, del mismo modo en que se entrega un huevo de ave. Ella la recibe también con las dos manos. La taza está tibia contra sus palmas. La sostiene un momento sin beber. Deja que el calor suba por sus dedos hasta sus muñecas. Le da las gracias. Él asiente con la cabeza. Mira por encima del hombro de ella hacia el nuevo bote y dice, suave y aprobador: uno silencioso, conviene ella. Levanta la taza. Sopla suavemente sobre la superficie del caldo. Pequeñas ondas se persiguen unas a otras por el líquido dorado y verde. Toma un sorbo lento. El caldo está tibio sin llegar a quemar. Sabe a miel y a juncos y al brillo apenas perceptible del jengibre. Sabe a tardes largas. Sabe a esa clase de comida que ha sido hecha a mano durante muchísimo tiempo por gente que no tiene prisa por hacer ninguna otra cosa. Cierra los ojos un momento al tragar. Siente cómo el calor desciende por su garganta y se adentra en su pecho. Siente cómo se asienta allí como una pequeña lámpara encendida. Belle no habla. La conoce desde hace suficiente tiempo como para saber cuándo no hacerlo. Simplemente se vuelve hacia su fogón y remueve la olla una vez con una larga cuchara de madera, lentamente, de modo que el caldo se pliega sobre sí mismo como tela suave. Oleta bebe el resto de su taza con sorbos lentos y parejos. Entre sorbo y sorbo, respira el aire que se va enfriando. Entre respiración y respiración, mira las lámparas del mercado y los lentos latidos ámbar que se elevan desde el fondo del mar más allá. Cuando la taza queda vacía, la apoya de nuevo sobre la borda del bote de pel. Él la toma, la sumerge brevemente en una pequeña vasija de agua limpia y la deja boca abajo sobre un paño doblado para que se seque. Le hace a Oleta un pequeño gesto con la mano. Ella le responde con otro. Entonces se aleja, empujando suavemente con el plano del remo contra el costado del bote de él y se desliza hacia la suave neblina. El nuevo bote avanza con un susurro. Shh, shh, shh. Durante un rato no rema. Deja que el bote lleve su propio calor a través de los bajíos. En su pecho, la lámpara encendida del caldo todavía brilla. En sus manos, el recuerdo de la taza tibia todavía se asienta. En sus oídos, los pequeños sonidos del mercado quedan cada vez más atrás, hasta convertirse solo en un murmullo bajo, no más alto que el chapoteo del agua contra el casco. Rema otra vez, con suavidad. Adentro, afuera, adentro, afuera. El bote se mueve como ella quiere que se mueva. Después de un rato, dirige el bote hacia un pequeño poste de arrecife que se eleva del agua poco profunda a cierta distancia del mercado. El poste es un trozo de madera pálida y desgastada por el tiempo, hundido profundamente en un pequeño montículo de coral, pulido por incontables cuerdas. Un lazo de cordón trenzado y suave está atado a su alrededor, colgando hasta tocar el agua. Oleta acerca el bote al poste, levanta el lazo del cordón, lo pasa por un pequeño agujero en la proa del nuevo bote y hace un nudo sencillo. El nudo se aprieta lentamente bajo sus dedos. Lo prueba con un tirón suave. Aguanta. Ahora el bote está en reposo. Flota con tranquilidad junto al poste del arrecife, ya sin deriva. La marea aquí apenas se mueve, solo un susurro lento de corriente, no más rápido que una persona caminando por hierba alta. Oleta se acomoda en el bote. Coloca las piernas de manera cómoda. Rueda los hombros una sola vez para que se aflojen un poco más. Inhala, exhala,
De una pequeña bolsa de tela que lleva al costado, saca un trapo suave y doblado y un diminuto frasco de cera de abejas para pulir. La cera huele a miel tibia y a pino. Abre el frasco, moja una esquina del trapo en la cera y vuelve su atención al remo. Trabaja primero la cera sobre el mango forrado de cuero. Da vueltas y vueltas y vueltas. Sus dedos se mueven lentamente, en pequeños círculos parejos. El cuero se oscurece ligeramente y empieza a brillar. Respira el olor de la cera tibia. Luego trabaja a lo largo del astil suave y de madera del remo, desde el mango hacia afuera, con pasadas largas y lentas. La madera bebe la cera. Donde ya era suave, se vuelve sedosa. Donde ya era sedosa, se vuelve casi como piel. Gira el remo entre sus manos y trabaja la otra mitad. Pasadas largas y lentas, círculos redondos en cada extremo. No tiene ninguna prisa. Pulir el mango de un remo no es un trabajo que se termine, es un trabajo que se hace. Mientras trabaja, escucha. Está el susurro del agua contra el casco. Está el leve crujido del cordón en el poste del arrecife. Está, en algún lugar muy lejos detrás de ella, un solo móvil de conchas que tintinea suavemente. Casi puede imaginar que es uno de los suyos, meciéndose en la brisa que cruza los aleros del taller. Está el suave pulso de luz de los moluscos en el fondo. La luz no hace ningún sonido claro, pero en los bajíos casi se la puede sentir como una especie de tambor lento, muy lento. Encendido, apagado, encendido, apagado. Termina el mango del remo y lo apoya atravesado sobre su regazo. Mira el brillo suave de la madera. Sonríe, pequeña y para sí misma, del mismo modo en que sonrió al bote terminado en el taller. Luego moja el trapo en la cera una vez más y se vuelve hacia las pequeñas bordas de madera del bote. Frota la cera sobre ellas. Vueltas y vueltas y vueltas. Pasadas largas y lentas, de proa a popa. La madera de la borda es madera flotante pálida, lijada durante muchas horas a lo largo de muchos días. Bajo sus dedos encallecidos se siente suave, casi como tela gastada. Ha tocado muchísimos botes en su vida. Sus manos saben la diferencia entre la madera que está lista y la madera que aún espera. Esta madera está lista. Una pequeña brisa cruza los bajíos. Es más fresca ahora que la brisa del taller hace un rato. Levanta las puntas sueltas del cabello de Oleta y las deja caer de nuevo. Mueve el lazo de cordón en el poste del arrecife muy suavemente, apenas el más pequeño balanceo. Trae el olor de la sal lejana y de fuegos de cocina distantes y la humedad fresca de la neblina que se va juntando. Tú también puedes sentir esa brisa si quieres. Solo un roce suave y fresco en un lado de tu cara. Solo un leve movimiento de aire sobre tu piel. No dura mucho. Pasa. Oleta sigue puliendo. Vueltas y vueltas y vueltas. Después de un largo rato, lo suficientemente largo como para que el cielo haya pasado del violeta a un azul lento y profundo, y para que más estrellas se hayan mostrado, deja el trapo a un lado, tapa el pequeño frasco de cera y lo vuelve a guardar en la bolsa de tela. Se limpia las manos en el interior de su camisa. El bote brilla ahora ligeramente por todas partes, atrapando la luz ámbar que viene de abajo y la luz de las lámparas que viene de muy lejos, y convirtiendo ambas en un resplandor suave y cálido a lo largo de sus costados. Sigue pareciendo una hoja, sí, pero una hoja que ha sido pulida por manos pacientes durante mucho, mucho tiempo. Oleta se recuesta hacia atrás. Apoya las palmas planas sobre las bordas por un momento, sintiendo la suavidad que ella misma acaba de dejar allí. Inhala despacio.
Exhala despacio. Debajo de ella los moluscos laten. Encendido, apagado, encendido, apagado. Su ritmo se ha ido aquietando desde que salió al agua. Están entrando ya en su largo descanso, hundiéndose poco a poco en esa parte de la noche en que su luz se vuelve la más tenue y la más lenta, casi un susurro de resplandor. Observa un molusco en particular justo debajo de su bote. Su concha es ancha y redonda. Su costura de luz late apenas un poco más lento que su propia respiración. Se descubre acompasando el aire al ritmo de esa luz, sin haberlo decidido. Entra el aire cuando la luz crece. Sale el aire cuando la luz se apaga. Entra, sale. Quizá tú también te descubras haciendo lo mismo ahora. Despacio. Inhala mientras el resplandor sube. Exhala mientras se desvanece. No hay ninguna prisa. Los moluscos tienen toda la noche. Un pequeño pez pasa por debajo del bote. Puedes verlo como un destello plateado contra el resplandor. Se curva alrededor del molusco en reposo sin tocar la concha, del mismo modo en que la gente de los bajíos curva sus botes alrededor de las cosas sin rozarlas y desaparece dentro del suave resplandor del siguiente latido. Al otro lado del agua, una sola voz se desplaza. Alguien que da las buenas noches en tono bajo a un vecino. Las buenas noches viajan por la superficie quieta como una piedra lisa y plana que rebota apenas. Se desvanecen en la bruma. Oleta cierra los ojos un momento y luego los abre. No está cansada exactamente. Está más bien en ese lugar cómodo entre la ocupación y el descanso, donde el trabajo del día ya está completo y la noche aún no le ha pedido nada. Vuelve a tomar el remo en sus manos. Ha decidido con mucha suavidad llevar el bote nuevo a dar una vuelta lenta más antes de regresar. Esta vez no es una prueba, solo un pequeño círculo por el simple gusto de hacerlo. Desata el cordel del poste del arrecife. Deja que el lazo caiga otra vez contra la madera. Empuja hacia afuera con suavidad con la parte plana del remo. El bote se desliza hacia adelante en silencio. Shh, shh, shh. Rema en un arco largo y lento, alejándose por los bajíos, lejos de las luces del mercado, lejos del grupo de talleres sobre pilotes y de las casas, hacia la quietud abierta donde los moluscos descansan más juntos. Los latidos ámbar se apiñan más densamente aquí, hasta que el fondo del mar parece un hogar suave y lento, visto a través de un agua pálida. La regla de los bajíos está en su mente, como siempre lo está. No te muevas más rápido que la criatura más lenta que tengas debajo. Esta noche, las criaturas más lentas debajo de ella están en lo profundo de su descanso, así que se mueve muy despacio. Rema solo cada varias respiraciones. Inhala, el remo se alza. Exhala, el remo se hunde. Inhala, el remo se alza. Exhala. A veces deja pasar una respiración entera antes de la siguiente palada. A veces dos. El bote apenas parece moverse, pero sí se mueve, en deslizamientos largos y silenciosos. Pasa sobre un pequeño grupo de moluscos reunidos como un hogar de fuego lento. Sus latidos están casi al unísono. Los observa brillar y atenuarse juntos mientras ella va flotando arriba. Encendido, apagado, encendido, apagado. La luz sube a través del agua delgada y por la parte de abajo de su bote y hasta el aire alrededor de sus hombros, bañándolo todo por un instante en un ámbar tibio. Se permite sonreír de nuevo. Por esto es que ella da forma a los botes, no por dar forma. Por esto, sigue remando. Pasa por un lugar donde el fondo del mar se eleva en una pequeña duna pálida de arena. Sobre la duna, un molusco solo, más pequeño que los demás, descansa apartado. Su luz es más débil,
pero no menos constante. Reduce aún más la marcha al pasar a su lado, para que el susurro del casco sea el más leve susurro posible. El molusco late, encendido y apagado, sin notarla en absoluto. Eso es exactamente lo que ella quiere. Sigue remando. Pasa por un tramo donde pequeñas cintas de algas pálidas ondulan en la corriente lenta. Pasa junto a un trozo de madera flotante que ha quedado atrapado entre dos montículos de coral, el tipo de madera que alguna vez habría recogido para su taller, aunque esta noche solo le hace un gesto al pasar. Pasa por un lugar donde el agua se ondula apenas, quizá una pequeña tortuga, quizá solo una burbuja de aire, y deja que la ondulación pase sin perturbarla. La bruma es más densa ahora, no la oprime, solo se apoya contra sus hombros y la nuca, como un paño delgado y fresco colocado allí por una mano amable. Las luces lejanas del mercado se suavizan en ella. Las lámparas se ven más lejos de lo que están. Todo el bajío se siente, poco a poco, más pequeño y más suave y más cercano. Gira al fin el bote en una curva larga y perezosa. Comienza su lento remar de regreso hacia el poste del arrecife. No tiene ninguna prisa. Cada palada va emparejada con una respiración. Cada palada empuja el bote solo un poquito hacia adelante. Eso es suficiente. Cuando llega otra vez al poste del arrecife, ata el cordel con el mismo nudo sencillo de antes. Lo prueba. Aguanta. Apoya el remo cruzado sobre las bordas, con el mango pulido descansando en el centro y la pala en forma de sauce extendiéndose hacia afuera, sobre el agua. Inhala. Exhala. Ahora hace lo que vino a hacer aquí. Se recuesta en el bote. Despacio. Con cuidado. Baja los hombros contra una pequeña tela doblada que trajo consigo como almohadón, apoyada en un travesaño bajo, en la popa. Estira las piernas a lo largo del fondo del bote. Deja que los brazos descansen a los lados, con las palmas hacia arriba. Deja que sus tobillos caigan apenas hacia afuera, como caen los pies cuando una persona está en calma. Arriba de ella, el azul profundo y lento del cielo está ahora lleno de estrellas. No son brillantes como a veces lo son las estrellas. Son suaves y muchas, esparcidas por la bóveda del cielo como granos de sal pálida. La bruma también la suaviza. Se desdibujan muy delicadamente en los bordes. Está recostada en el bote y el bote se mece, solo un poco, solo el más leve mecerse, de un lado a otro, de un lado a otro, como una cuna movida por una mano paciente. Debajo de ella, los moluscos laten. Su luz sube a través del agua y a través del casco y parece empaparse suavemente en el aire alrededor de su cuerpo. Cuando mira su propia mano apoyada en la borda, está cálidamente iluminada en un momento y suavemente en sombra al siguiente. Encendido, apagado, encendido, apagado. Comienza su práctica callada, la práctica que hace al final de cada prueba. Escucha al bote nuevo. Cataloga cada pequeño sonido que hace. Escucha el susurro del agua contra el casco plano. Escucha el leve crujido del cordel en el poste del arrecife, solo cuando la corriente más pequeña toca el bote. Escucha el pequeño golpecito suave del remo contra la borda, donde se desplaza medio dedo con cada mecida amable. Escucha, en algún lugar dentro del bote, un diminuto susurro de resina asentándose cerca de la proa, el mismo susurro que sintió antes, y vuelve a notar que pasará en 1 o 2 días. A cada sonido lo nombra en silencio dentro de su mente. Susurro, crujido, golpecito, murmullo, susurro, crujido, golpecito, murmullo. Ella lo hace sin esfuerzo.
Lo ha hecho durante tantos años que el nombrar es suave, como una canción de cuna susurrada bajo el aliento. Cuando los ha nombrado a todos, lo hace de nuevo, más despacio. Susurro, crujido, golpecito, murmullo. Descubre que cada sonido tiene un ritmo levemente distinto. El susurro es constante. El crujido llega cada pocos alientos. El golpecito llega más rara vez. El murmullo es tan tenue que casi podría no estar allí. Descubre que todos ellos juntos hacen una pequeña música callada. Una música que dice, el bote está en paz. Una música que dice, el trabajo está terminado. Una música que dice, es seguro descansar. Puedes escuchar junto a ella si lo deseas. Susurro, crujido, golpecito, murmullo, susurro, crujido, golpecito, murmullo. Sobre ella, el cielo sigue girando lentamente. La neblina se junta más espesa sobre la superficie del agua, suave y baja. No se eleva mucho, no oprime, solo se tiende sobre los bajíos como una larga manta pálida subida con ternura hasta el mentón del mundo. Los moluscos siguen pulsando. Su ritmo se ha vuelto aún más lento. Cada pulso toma ahora un aliento largo y lento, con un largo y lento espacio entre uno y otro. Encendido, apagado, encendido, apagado, como la respiración de alguien que está a punto de dormirse. Oleta respira con ellos. Inhala, exhala, inhala, exhala. Piensa, breve y suavemente, en el nuevo esquife, en cómo fue tomando forma a lo largo de muchas semanas, en los largos tablones de madera flotante que eligió en la playa del este, cada uno sopesado en sus manos y golpeado con un nudillo para encontrar el sonido lento y justo, en la resina que aplicó con pinceladas finas y pacientes, en la cera de abeja que frotó en cada junta. Cada pieza del bote pasa con dulzura por su mente, del modo en que pequeños peces pasan bajo un casco silencioso, y cada pieza está conforme, cada pieza está bien, cada pieza descansa ahora con el bote, cada pieza descansa ahora con ella. Piensa en la taza de caldo de antes, el calor que tuvo en sus manos, el sabor a miel, a juncos y a jengibre. Aún siente una tibieza leve en el pecho, donde el caldo se asentó, una pequeña lámpara encendida que todavía no se ha apagado. Piensa en el suave tintineo de los carillones de conchas en los aleros del taller. Piensa en el suave murmullo de la vecina de pel doblando tela. Piensa en el callado buenas noches que cruzó el agua. Deja que todos esos pequeños sonidos se reúnan con mucha suavidad en una especie de ramillete al fondo de su mente y deposita el ramillete. El bote se mece, de un lado a otro, de un lado a otro, tan suavemente que casi no es movimiento, casi solo la sugerencia de un movimiento, casi solo el recuerdo de un movimiento. Susurro, susurro, susurro. Bajo ella, un único pulso lento de luz ámbar sube a través del agua, baña el casco inferior del esquife, asciende al aire en torno a sus hombros, toca su rostro con mucha dulzura, luego se desvanece. Otro pulso, encendido, apagado, otro, encendido, apagado. Deja que sus ojos se entrecierren a medias. Las estrellas en lo alto se difuminan en puntos suaves. La neblina pasa junto a su rostro como un aliento fresco. El bote se mece, de un lado a otro, de un lado a otro. No está dormida, no está despierta. Está en ese tranquilo lugar intermedio donde está el bote, donde están los moluscos, donde están los bajíos mismos, en una noche como esta. Y la dejaremos allí, en un momento. Pero primero, escuchemos una vez más, juntos, el susurro de un casco de fondo plano sobre un mar de vidrio. Susurro, el leve tintineo de un carillón de conchas lejano.
tintineo, el pulso lento y suave de la luz ámbar subiendo a través del agua cálida y poco profunda. Encendido, apagado, el aire salado y tibio que lleva resina y cera de abeja. Inhala, exhala, la frescura húmeda de la neblina de la tarde sobre los hombros, asentándose, asentándose, el sabor a miel y juncos al fondo de la garganta, desvaneciéndose lentamente, desvaneciéndose lentamente, las pequeñas voces amables que cruzan el agua quieta, suaves, suaves, el ritmo lento de un remar al compás del aliento, incluso cuando nadie está remando. Inhala, exhala, inhala, exhala, el resplandor profundo y lento, como un latido, de los moluscos en reposo. Encendido, apagado, encendido, apagado. Puedes dejar que estas cosas se reúnan a tu alrededor ahora. No necesitas sostenerlas, solo necesitas dejar que estén ahí. El bote se mece, de un lado a otro, de un lado a otro. Oleta respira despacio. Inhala, exhala, inhala, exhala. Los moluscos bajo ella respiran despacio. Encendido, apagado, encendido, apagado. Los bajíos respiran despacio. La neblina respira despacio. Las estrellas, a su manera suave y dispersa, parecen respirar despacio también. Todo se está aquietando, todo se está asentando. No hay nada que hacer, no hay ningún lugar donde estar. La noche es ancha y cálida y paciente. El bote está en calma, el bote está bien, el bote está terminado. Ella ha terminado su trabajo, está en paz. Y tú, aquí, en tu propio lugar tranquilo, también puedes dejar que tu trabajo esté terminado ahora. Lo que fuera, lo que sea, déjalo con suavidad sobre el paño blando y deja que descanse, del mismo modo en que ella ha dejado su remo. Deja que tus hombros se vuelvan pesados. Deja que tus manos se vuelvan pesadas. Deja que tus pies se vuelvan pesados. Deja que tu mandíbula se afloje. Deja que tus ojos se ablanden. Deja que ese pequeño lugar detrás de tus ojos se ablande. Estás flotando, en cierto modo. Estás sostenido, en cierto modo, por un esquife de fondo plano, por un mar cálido y poco profundo, por un lento resplandor ámbar, por la quietud amable de una noche que no te pide nada. Susurro, susurro, susurro. Encendido, apagado, encendido, apagado. Inhala, exhala, inhala, exhala. El bote se mece, de un lado a otro, de un lado a otro, lentamente, lentamente. La neblina se desliza, las estrellas se ablandan, los moluscos pulsan, más lento, más lento. El bote está en calma, la noche está en calma, tú estás en calma. Descansa ahora, descansa, descansa. Susurro, encendido, apagado. Inhala, exhala. Que descanses bien, que descanses bien. Descansa. Y el bote se mece una vez más, el más leve vaivén, ese que apenas cuenta como movimiento. Lo justo para recordarte que el agua está ahí. Lo justo para recordarte que está sostenido. El resplandor ámbar se mueve bajo el casco. Un pulso suave, luego otro. Los moluscos son trabajadores callados. No se apresuran. Tienen toda la noche para ellos mismos y la gastan con bondad. Oleta ha apoyado su remo cruzado sobre las rodillas. Sus manos descansan sobre la madera desgastada. Sus manos están blandas. Su rostro está blando. La linterna de la proa se ha consumido hasta una brasa baja, del color de un durazno que ha quedado al sol. La neblina se ha espesado, solo un poco. Se pliega alrededor del bote del modo en que una sábana doblada se pliega alrededor de un niño dormido. Holgada, fresca, indulgente. En algún lugar, más allá de los bajíos, suena una sola campana. Una pequeña nota. De estaño quizá.
o de bronce delgado. No llama a nadie, solo dice que la noche sigue aquí, que la noche sigue siendo amable. La nota se desvanece, el agua se la traga con suavidad. Los moluscos siguen latiendo. Encendido, apagado, encendido, apagado. Sientes quizá el peso de tu manta, o el peso de tu almohada, o el peso del aire sobre el dorso de tus manos. Sientes quizá el lento ascenso de tu pecho. Sientes quizá el lento descenso. No hay nada más que sentir. No hay nada más que hacer. El bote se mece, de lado a lado, despacio, despacio. A lo lejos, mar adentro, allí donde los bajíos se abren hacia el tibio más profundo, hay otros botes. No alcanzas a verlos del todo. Solo puedes intuirlos del modo en que se intuye a un amigo en otra habitación. Son también esquifes de fondo plano. Cuidan sus propias lentas linternas. Enrollan sus propias cuerdas silenciosas. Ninguno tiene prisa. Ninguno está llamando. Solo están ahí, formas suaves en la suave bruma, cada uno sostenido por la misma agua tibia, cada uno mirado por el mismo esparcido de estrellas suaves. Los bajíos zumban muy levemente. Es la clase de zumbido que más se imagina que se oye. Una nota baja y pareja, como una mano que descansa apenas sobre una cuerda. Los bajíos han zumbado así durante mucho tiempo. Seguirán zumbando así durante mucho tiempo más. Es un sonido que no te pide nada. Es un sonido que solo dice, descansa, descansa. Dejas que tus hombros bajen un poco más. Dejas que tus manos se vuelvan un poco más pesadas. Dejas que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se ablanden y se ablanden aún más. El bote se mece. Los moluscos laten. La bruma va a la deriva. Las estrellas se ablandan. Oleta, a su manera tranquila, alza el rostro hacia la noche. No habla, solo mira. La noche le devuelve la mirada con amabilidad. No pasa entre ellas más que tibieza. Al cabo de un rato largo y sereno, se recuesta en el bote. Cruza los brazos sobre el pecho. Cierra los ojos. Su respiración se lentifica y se lentifica y se lentifica. El bote la sostiene. El agua sostiene el bote. Los bajíos sostienen el agua. La noche sostiene todo. Y así está en capas este sostener. El esquife dentro del mar. El mar dentro de la bruma dentro de la oscuridad dentro del suave esparcido de estrellas, todo sosteniendo todo, con dulzura, con dulzura, con dulzura. A ti te sostienen del mismo modo, donde quiera que estés, como quiera que estés acomodado, en lo que sea que estés envuelto. Estás sostenido en tu propio lugar tranquilo, por algo suave, por algo más grande que lo suave, y por algo aún más grande, todo el camino hasta la amable oscuridad de más allá. No tiene borde, solo hay más sostén cuanto más lejos vas, así que ya no necesitas sostenerte tú. Puedes dejar que tus brazos pesen, puedes dejar que tus piernas pesen, puedes dejar que tu espalda pese. Puedes dejar que tu cabeza pese. Puedes dejar que los pequeños músculos de tu rostro queden en calma. Puedes dejar que el pequeño lugar detrás de tus ojos quede en calma. Puedes dejar que el pequeño lugar dentro de tu pecho quede en calma. Todo tiene permiso de estar en calma ahora. El bote se mece, de lado a lado, despacio, despacio. Los moluscos laten, encendido, apagado, encendido, apagado. La bruma va a la deriva. Las estrellas se ablandan. Los bajíos zumban, bajos y parejos, como han zumbado durante mucho tiempo. Sientes tu respiración lentificarse. Sientes tu respiración volverse pareja. Sientes tu respiración hacerse larga y sin prisa, del modo en que el agua lenta corre bajo un bote lento.
adentro, afuera, adentro, afuera. La linterna en la proa parpadea, el más suave parpadeo. No se está apagando, solo descansa, del modo en que una llama descansa cuando ya no le queda nada por demostrar. La pequeña boya de vidrio junto al codo de Oleta brilla suavemente. Ámbar, crema, durazno, los colores de una tarde lenta y tibia, los colores de una noche amable y tibia. En algún lugar, lejos al otro lado de los bajíos, vuelve a sonar la única campana. Solo una nota, de estaño quizá, o de bronce delgado. No llama a nadie, solo dice que la noche sigue aquí, que la noche sigue siendo amable. Tú sigues aquí. La noche sigue siendo amable. La campana se desvanece. El agua lleva el sonido un trecho y luego lo deposita muy suavemente, del modo en que uno depositaría una pequeña piedra lisa que ha estado sosteniendo toda la tarde. Ya está depositada. Tú también puedes depositar la tuya. Lo que fuera, cualquiera que sea la pequeña piedra lisa que has estado cargando, la pequeña preocupación, la pequeña lista, el pequeño pensamiento brillante que pedía que lo miraras, puedes depositarla ahora, sobre la tela suave, junto al remo, junto a la linterna, junto a la cuerda enrollada. Tiene permiso de quedarse ahí. No se perderá. Estará ahí por la mañana si la quieres. Y si no la quieres, la lenta marea la pliega dentro del mar tibio, y los moluscos brillarán un poco más por ella, y eso también estará bien. Por ahora, tus manos están vacías. Por ahora, tus manos están suaves. Por ahora, tus manos están en reposo. El bote se mece, de lado a lado. Despacio, despacio. Los moluscos laten. Encendido, apagado, encendido, apagado. La bruma se desliza junto a la borda del esquife en largas cintas bajas. Huele tenuemente a sal tibia y tenuemente a cedro de la madera del bote y tenuemente a las pequeñas hojas verdes que crecen sobre las boyas donde los bajíos encuentran la orilla. Estos tres olores juntos son muy antiguos. Son los olores de cada noche silenciosa que este mar ha tenido. Son los olores de cada suave regreso, de cada paciente amarre, de cada linterna bajada al final. Puedes descansar dentro de estos olores. Puedes dejar que sostengan tus bordes. No tienes que recordarlos. No tienes que nombrarlos. Simplemente están aquí, del mismo modo en que el agua está aquí, del mismo modo en que la oscuridad está aquí, del mismo modo en que el lento y suave sostener de la noche está aquí. Oleta, recostada en el bote, respira largo y parejo. Su pecho sube despacio. Su pecho baja despacio. Puedes acompasarte con ella si quieres, o puedes dejar que tu propia respiración sea su propio ritmo tranquilo. Cualquiera está bien. Cualquiera es bienvenida. Adentro, afuera, adentro, afuera. El bote se desliza un poco, no mucho. La marea es suave y los bajíos sostienen el bote como manos ahuecadas sostienen a un pájaro somnoliento. A ti también te sostienen así, ahuecado, resguardado, tibio. La noche no necesita nada de ti. La noche no espera una palabra, ni un deseo, ni un pensamiento. La noche solo está aquí, generosa y vasta, y tú eres bienvenido en ella. Bienvenido a estar quieto. Bienvenido a ir despacio. Bienvenido a estar en silencio. Bienvenido a estar pesado y suave y tibio. Bienvenido a haber terminado. El día, lo que haya sido, ha terminado. El trabajo, sea cual fuera, está hecho. El pensamiento, sea cual fuera, está hecho. Puedes dejarlo todo sobre la tela suave, junto al remo. Puedes dejarlo descansar como ella ha dejado descansar su remo. Puedes dejar que tus manos se abran como una poza de marea se abre al cielo. La barca se mece, de un lado al otro.
Despacio, despacio, los moluscos laten. Encendido, apagado, encendido, apagado. La bruma se desliza, las estrellas se ablandan. La campana, en algún lugar lejano, ha quedado en silencio. O quizás siga sonando, muy suavemente, y simplemente ya no puedas oírla, porque la noche te ha envuelto más adentro, como una larga tela tibia se envuelve alrededor de una forma dormida. Está bien, no necesitas oír la campana. La campana sabe dónde estás. La campana suena en silencio para sí misma y para las barcas y para el lento mar tibio. Puedes dejarte llevar más adentro. Puedes dejar que los pequeños sonidos se difuminen. Puedes dejar que los colores se difuminen. Ámbar, crema, durazno. Todo se vuelve en un solo resplandor suave al borde de tus ojos cerrados. Los bajíos zumban, bajos y parejos. El zumbido también se está difuminando. Se está volviendo parte de tu propia respiración. Se está volviendo parte del cuarto tibio que te rodea. Se está volviendo parte de la suave oscuridad detrás de tus ojos. No hay borde entre tú y la noche. No hay borde entre la noche y el mar. No hay borde entre el mar y la barca. No hay borde entre la barca y la mujer dormida. No hay borde entre la mujer dormida y tú. Todo es un solo cuidado lento y amable. Todo es un solo abrazo lento y amable. Todo es un solo descanso lento y amable. Puedes descansar en él. Puedes hundirte en él. Puedes dejarte llevar como se deja llevar la barca, como se deja llevar la bruma, como se dejó llevar la pequeña nota suave de la campana. No hay ningún lugar al que tengas que ir. No hay nada que tengas que arreglar. No hay nada que tengas que hacer. Solo esto, solo tibio, solo suave, solo sostenido. La barca se mece, de un lado al otro. Despacio, despacio. Los moluscos laten. Encendido, apagado. La bruma se desliza. Las estrellas se ablandan. El farol parpadea, muy bajito. Oleta duerme. El mar duerme. Los bajíos duermen. Y tú, aquí en tu propio lugar tranquilo, también estás durmiendo. O casi. Tan casi que la diferencia ya no importa. Tan casi que ya no hay puerta entre la vigilia y el sueño. Solo una tela suave a través del umbral que puedes atravesar cuando quieras, sin sonido, sin esfuerzo. Puedes atravesarla ahora. Puedes soltar el último hilito. Puedes dejar que la barca te lleve. Puedes dejar que la noche te lleve. Puedes dejar que el tibio mar poco profundo te lleve. Puedes dejar que el lento resplandor ámbar te lleve. Puedes dejar que la respiración larga y lenta te lleve. Adentro, afuera, adentro, afuera. El mundo se está haciendo más pequeño ahora, de la manera más amable. O quizá se está haciendo más grande. Es difícil saberlo. Todos los bordes se han ablandado. Todas las formas se han ablandado. Todos los sonidos se han ablandado. Lo suave es suficiente. Lo suave es todo. Lo suave es donde vives por ahora. La barca se mece, de un lado al otro. Despacio. Los moluscos laten. Despacio. La bruma se desliza. Despacio. Las estrellas se ablandan. Despacio. El farol, por fin, se asienta en su brasa más baja. No se apaga. Solo descansa, brillando del color profundo y gentil de un durazno a finales de verano. El color de una cocina silenciosa al mismísimo final de la tarde. El color de manos tibias ahuecadas alrededor de una pequeña luz quieta. Esa pequeña luz quieta está aquí contigo. Esa pequeña luz quieta estará aquí durante toda la noche. No necesitas atenderla. No necesitas vigilarla. Ella se atiende sola. Ella vela por ti. Eres velado por una luz tibia, amable y paciente.
Eres velado por un agua tibia, amable y paciente. Eres velado por un cielo tibio, amable y paciente. Eres velado, eres guardado, eres amado por la noche lenta y constante. Descansa ahora, descansa, descansa. La barca se mece, de un lado al otro, despacio, despacio, adentro, afuera, adentro, afuera, encendido, apagado, encendido, apagado. Shh, shh, shh. Puede que ya no oigas estas palabras. Eso es bueno. Eso es exactamente lo correcto. Las palabras pueden seguir muy quedito, como la campana, como el zumbido, como el lento resplandor suave bajo el casco. No tienes que escuchar, no tienes que seguir. Puedes dejar que se difuminen en la tibia oscuridad, como la bruma se difumina en la tibia oscuridad, como las estrellas se difuminan en la tibia oscuridad. Ahora todo es tibia oscuridad, todo es suave, todo es sostenido. La barca se mece, más despacio, más despacio. Los moluscos laten, más despacio, más despacio. La bruma se desliza, más despacio, más despacio. Las estrellas son ya casi solo una sensación, suaves y altas, lejanas y amables. No hace falta mirarlas, simplemente están ahí, como las cosas buenas simplemente están ahí, aun cuando nuestros ojos están cerrados. Tus ojos están cerrados, tus ojos están suaves, tu rostro está suave, tus hombros están pesados, tus manos están abiertas, tu pecho sube, tu pecho baja. Estás exactamente donde necesitas estar. Eres exactamente como necesitas ser. No falta nada, no sobra nada. Solo hay este lento, tibio, amable cuidado. Solo esta lenta, tibia, amable noche. La barca se mece, más despacio. Los moluscos laten, más despacio. El farol brilla, más bajo. Los bajíos zumban, más bajo. Oleta duerme. Tú duermes, o casi, o del todo. Cualquiera de las dos está bien. Cualquiera de las dos es bienvenida. Descansa ahora. Descansa. Descansa. Shh. Shh. La barca está callada. La noche está callada. Tú estás callado. El tibio mar poco profundo acuna una pequeña barca de madera, y la pequeña barca de madera acuna a una mujer dormida, y la mujer dormida está en paz. Y tú, aquí, en tu propio lugar tranquilo, también estás en paz. El farol brilla, los moluscos laten, la bruma se desliza, las estrellas se ablandan. La campana, muy a lo lejos, da una última pequeña nota, como una sola palabra silenciosa dejada sobre una tela suave. Una nota. Luego la tibia oscuridad se pliega alrededor de ella. Luego la tibia oscuridad se pliega alrededor de todo. Estás dentro de la tibia oscuridad. Estás dentro del amable cuidado. Estás dentro de la lenta, lenta noche. Adentro, afuera, adentro, afuera. Más despacio, más despacio, más suave, más suave. Descansa ahora. Descansa completamente. Descansa completamente en el tibio mar poco profundo. Descansa completamente en el lento resplandor ámbar. Descansa completamente en la amable quietud de la noche. Duerme bien, duerme bien, duerme bien. Descansa. Shh. Encendido, apagado, adentro, afuera, lento, más suave aún. Duerme, duerme.